dymuniad gwyn, a dewis dyn i'r sgidiau hyn, sydd wrth yn rws bob dydd a nos. Pe cawn i farn y lleuad os, beth holwn ni, ie, beth yn wir. Pwy fensiwn gael, gofynwn ni, am farn yr holl sir ar ddwyr yr Am llygaid caif ei cafwn blaen, dyn fy holl freuddwydion, cerif gofalus, lliw llwyddiannus, cariad i gyd. Am llygaid cai a dwys neb fel fi, dyn fy holl obeithion, dyn fy holl ddarluniau, dyn fy neheadau gorau'r byd. Hwn yw'r dyn, hwn yw'r dyn, hwn a llygaid llosg y diafol, mor harddar neb ei hun. Hwn yw'r dyn, y cwmni gorau posib, perfeiddrwydd bob ddyn, rhywbeth ar ddynoliaeth i gyd. Hwn yw'r dyn. Am llygaid cai fi cafon blaen, dieithin ar y trothwy. Hyd a lledrith ei gyfrinach, ofnes i'w llaw. Am llygaid cai rofennau dyn, dyn fy holl obeithion, dyn fy holl darluniau, dyn fy neheadau, ac rhaid gwybod y dal. Reichiau, dyna fe, mae'n berffeithrwydd, hyd at ei fyr, mor harddewir, cyn disgleirio rhywun ar hael ar sir. Rhywun i'w ddal, rhywun yn gwmni, yn gryf fel llew, ac banc yn llawn, llenw'r brwd, a dwylo gwaith, mewn siwt a thei, arlunydd gwir, yn ffermio'r tŷ, yn cadw swyddfa, yn oed mwy, yn fyw'r dew, yn dyner iawn, chalon lawn, nid wyf fi'n gofyn mwy. Hwn yw'r dyn, gwir pob gair, mae'n disglair fel y deimwn, saffred ferth fel yr air, fel yr air. Oedd yn lliwiau ni gyfuno, a chreu mewn i'n llun, rhywbeth ar ddynoliaeth i gyd. Hwn yw'r dyn. Breuddwydion gwyn, lleia dlos, a boed i'r neb droi'n cael yr wir.